Simba, bello di papà, un sacco che non c'è vecchio a stare da casa ma portano poche pacienze E' un sacco papuccio, ma sai quale ho fatto? Con la tanna tua alla festa del papà giusto e mi mangia poco ma mamma se mi sa cucinare la pastella andicca La pastella andicca fa bene e tutte le manià contenono il ferro e poi secondo te non mi piacessimo fare una bella maniata a tu zi Teresa o ad uscire a mercellina o ad un buon pozzuolo buon pozzuolo, papà il sale a basso e si vede a casa ma perché? perché non ci puoi dimmi? La prima cosa è perché sta chiusa e poi ti mettere in capa che non si può Ma venga, ancora non puoi fare gente in mezzo a vivere non puoi fare gente, ma vuoi riuscire? Vieni con me, vieni a farci vedere una bella cosa e non mi porto e va Vieni con me, ti preoccupi ok, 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 ok e piccana papà, oi questi sono proprio i più scemi di tutto quanto la mattina sai se ne puoi correre ma non mi chiede ma i papà erano proprio i fratrugazzi brava papà venga che stai imparando è proprio bella grazie a i papà e ora? riusci mettete tanto bella vicino a me eh sì e cantare mi abbracci buona da moduncia ma città città grazie a tutti